Lamak kalau lamak. Ado hari. Iyo, rancak. Bisa bibit lah. Antar lah kamu lah kan. Ini lepas sekolah. Karajo leh. Tak, iyo. Antar. Karajo leh. Kantor, kantor lagi. Kalau bayar panak lagi kantor lah. Barangkek. Dek kantor lai. Ini siko ni, eh. Kantor. Kantor, kantor. Ado urang, apo mah? Meeting mah. Ansu ka unter lu mu. Lah. Iko tu dapek ni ya, motong. Tap, barasia balannyo. Tap, buek laporan baru cek lah ya. Iyo, baru yo. Ah, diak gir tadi banyak dapek piti mah. Komputer nak. Lah sudah lo lahan sabidang ah. Ndak ado doh dong soso urang ah. Cubo lah imbau jo trompet ajaib cik mulu kan. Wow. Yo ndak ado urang motong lah. Surang je den sekonyo. Iko terakhir lai. Pulang lo den lai, Diak. Nah. Lagi ulang lo baliak, kalau elok ari, motong baliak. Ni CPT lu. Hari Kami bisuak, pai pasa bisuak. Mangkik mulai Kami ni. Bali baju. Mantap batai pagi-pagi deh. Ah, pulang lai. Ni masuk eh. Polan cak eh. Mantap eh, banyak polan, banyak bek piti eh. Ko nak apo namo? Apo namo eh? Ha? Eh, sudah potong ni cak polan siko cak. Yo. Bruh. Lah pulang lo den motong ah. Ko pasti lolok mamak apo ah. Tengok lah pajo lolok je. Nyo pai motong tadi nanti ang situ. Ko lunjul eh. Lolok je pajo nampak apo ah. Nyo pai motong tadi. Deh. Bolah tengok mamak pulang mu kah. Yo lolok iyo. Kau meninggalkanku tanpa perasaan. Hingga ku teteskan air mata. Kekecewaanku sungguh tak berarah. Biarkan aku bertahan. Jangan pernah kau coba untuk berubah. Tak relakan yang indah hilang, tak sudah. Gitar-gitar lai, Mak. Lah baliak lah den motong, ah. Nah, motong, Mak, ni. Motong tak murah lah, Kang. Ya, apo ya, Mak? Itu je intinyo. Iko lagu cak yang terdalam, Mak. Peter Pan cek, Mak. Siapa lagu kan? Peter Pan. Peter Pan. Ya, ada Peter Pan cek. Oh, Mak, ada. Ku lepas semua yang ku inginkan. Ya, lawak cek, Mak. Dan takkan ku ulangi. Maafkan jika aku. Ini panjang lagu ya, ya panjang lagu. Cubo, Mak, cak pandai, Mak. Bagaimana dong? Motong, kan? Alun mandi pun, ha. Ni. Motong nak bapiti, Mak, rela ni. Lagu apo, cek, eh? Ye, panjang, ya. Iko mande tahu apo nan Apo kata sekilo ni? Namo kaba 5.000 nyo. 5.000 nak bagaji, Wak, dia. Sorang tadi nyo, Mak, motong, Mak. Nak duo urang lah. Ado ide, Cik. Ha. Proyek godang. Apo deh? Nak cewek? Nak cewek lah. Tapi nak bakarajo ancak je. Apo deh? Buek masalah lah nak. Wak anggur. Kadang-kadang wak ado cita-cita ni, Mak. Guru, apo belum sekolah, buek lah, Mak. Mandi lah lu, Pai. Cewek, cewek, nah. Iyo, cewek. Mandi nah, mandi, ah. Atau pantai sekolah tu, atau cewek ancak je. Mano kayak situ? Iyo. Pakai baju lah tu, pakai baju main game tu mah. Dia baju ketek-ketek, awak love you. Pakainyo dak? Pelah, pelah, mandi lah lu. Ganteng deh. 3:28 A. Arya sayang, nan denai. Mandi, Mak. Siap, ah. Tagak, Mak. Dek urang sesuang barang, sosok baju. Sosok baju dah, kaluar lah. Kaluar lah. Kaluar lah. Ah, tu lah kan mirip kan, deh. Iri lah tengok ang. Apo iri, Mak? Ganteng kan walau asli, yo. Biasolah, Mak. Pasti ancak pe cewek lah, Mak. Gimana, cewek? Buat gombal je, cewek. Lah. Mak. Bawa gitar ndak? Bang, Mak. Ah, ih. A few moments later. Weh, kenok cik, weh, kenok cik, weh. Weh, kenok tu ah. Dewa. Weh, kenok dia nah. Eh, apo? Buka genset ang ni ah. Deh, ko sadang lomak ko kawan ah. Wah, buka genset ang ni, Den. Kurang lomak deh. Deh, kenok deh, kawan. Itu ang ah. Ang buka genset ang kuah, kuah genset ang buka boleh. Nah, bang, kenok ni ang ni ah. Deh. Anjay, mabar. Dia pakai genset dia, Bang. Nyo ado genset ang dak? Den sawin bonong kek ang eh. Iko ndak genset namo lah, kawan. Genset namo dah, nyo kaji. Genset mo. Apo namonyo ko, Kak? Genset. Ha? Genset. Eh, nak ngerati ang lah. Genset ni, genset tu. Handsfree namonyo ko. Woi, jaket baru, Bos. Mantap aja, mah. Mantap aja. Jangan tengok satu. Pai balanjo. Jajak mah. Sia mo, Diak? Ajeng. Oh, bakenalan tak? Buliah. Jo. Baa dek Jo? Jodohmu. Jadi namonyo dek, Kak. Anggota ka Jo ni. Iyo tu. Iyo. Apo nyo anggota nyo ka Jo, Den? Ih, motong ni nah. Tapi ka Jo teh, Boy. Kantor ka Jo ni. Motong kota ka Jo tadi lalu muko mah, Den mah. Deh, sagaga awak motong tu Jo dia. Nyo ka kawan gua. Kawan mah ado nolok urang malam tadi mah. Motong ka Jo ang ni mah. Ya leh, nampak motong urang. Lah ado obeng? Indak. Sapu lidi? Indak. Nomor WA ado? Ah, lai. Dia buliah maminta WA? Lai. Tapi. Ajo motong. Sapo nomor WA Ajeng? 0831. 8847. Ko Abang P Ajeng, ya. Wan. Pulang wak lu, Wan. Apo jak, Wan? Wan, Wan, minjam genset tu. Pamonggok tu, Wan, ni. Deh, pamonggok tu kawan nan tu, deh. Alah, tu dijang, eh. Siapo, Ajeng? Salah, tibo-tibo tu nomor WA tadi. Siapo, Dek? Ko minantu den, tu nak ang. Nak, Pak, Pak? Iyo, nak den. Rancak, eh, Pak? Iyo, rancak. Tengoklah Bapak ganteng. Ko siapo, Pak? Ko minantu den. Eh, bajodoh ni. Iyo, den jodoh tu nak ang. Tu nak wak ang jadi minantu den. Oh, iyo, Pak. Wak ang buruak. Model baruak, bibia panjang. Lah, pulang, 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 pulang. Ndak tarimo ang jadi minantu siko. Ang kek-rakek lah siko jan nak den. Lah, lah, lah. Ko kawan ang. Pai ang ka sinan lagi. Pai, pai, pai. Pai, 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 pulang, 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 pulang. Pulang, den. Rajo motong ni. Iyo, motong rajo dia. Iyo, Pak. Ha. Pulang, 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 pulang. Kareh-kareh batu, Pak. Pasti lubang di aia. Itu pun den mandapek anak, Pak. Den Pak cumeeh den lu ndak? Bisuak. Terserah diang. Pulang salang. Yalah, yalah. Potong kota, buruak. Aku pulang. Ndak dapek, ndak dapek. Cuman Tuhan tu bau.